O'n i'n meddwl fyswn i dangos i chi be ydy rwtîn fi. Mae rwtîn fi just yn probably y rwtîn gorau da chi erioed wedi gweld o'r byd, so yeah. Haia pawb, a chroeso nôl i'r sianel PopT. Mae hi yn fora lyflu yma yng Nghaerdydd bore yma. So yeah, please peidiwch ag anghofio i Tanysgrifia'r sianel i adael hoff ar y fideo yma, a hefyd i glicio y gloch. Sut arall da chi fod i wybod pryd da ni rhoi fideos newydd allan? Anyway, na ni, gormod o chit-chat. O'n i mewn i'r fideo, ia? So boys, dyma trefn bora Elin, joiwch. So, fel ydych chi'n gweld dwi'n cysgu. Fel hyn dwi'n cysgu yn sefyll, fath o ceffyl. A wedyn na i ddeffro, dwi'n meddwl, unrhyw eiliad am hyn wan. Na fo. Haia pawb, a chroeso nôl i'r sianel PopT! A wedyn, tybo, na chi'n recordio. Anyway, dwi'n gafel yn y camera, a wedyn dwi'n lycu neud yn siŵr bod fi'n edrych yn neis. Dwi'n gweld os dwi'n wallt, dwi'n edrych yn iawn. Fel ydych chi'n gweld, dwi'n deffro yn just gorgeous, tymo, dwi'n gorau trio. A wedyn, dwi yn mynd i, y stafell molchi, y bathroom. Ond oes na ddim bath, mae'n shower. A wan dwi yn mynd i olchi ngwynab. Dwi'n licio golchi ngwynab fi fo dŵr. Just dŵr yn y cychwyn. A wedyn, dwi'n licio symud ymlaen i rhywbeth special sgennau o'r enw uwd. Uwd dwi'n rhoi ar yng ngwynab i. Dwi'n rili licio prynu moisturiser, dwi'n rili meddwl bod o'n gweithio. Sa ddim byd fatha uwd, ond oedd hynna ddim digon. Dwi eisiau rhoi mwy ar yng ngwynab. Gnewch yn siŵr bod chi rhoi llwyth o uwd ar gwynab chi'n bora, achos, wel, fydd croen chi ddim yn teimlo'r un peth ar ôl o, dwi'n gaddo. So dyma fi wan yn mynd i'r cawod. Dwi'n gwybod bod o ddim yn rhywbeth da chi'n gweld bob dydd, ond yndw, dwi yn gwisgo dillad. Dwi jyst yn meddwl bod o'n haws, fel dwi'n meddwl, wel, dwi mor brysur a dwi mor popular gen am amser fatha rhaid dillad fi wash. So, dwi jyst yn fan hyn, dwi'n golchi'r uwd off gwynab fi, dwi'n golchi'n wallt, dwi'n golchi'n illad dwi'n pryd, a wedyn gawch chi weld beth dwi'n neud wedyn. A dwi'n mynd lawr grisia dal yn lyb, achos dwi'n licio sychu naturiol, dwi'n rili licio defnyddio tumble dryers a stwff, a dyma fi yn rhoi goliadau ymlaen fel wyt ti'n ben bora. Dyma fi. Nes i'n nghofio, na fi, dwi'n mor ffynnu. A wedyn, dwi'n mynd mewn i'r gegin. So dyma fi'n mynd tit. Sbiwch ar y fi wneud panad o de. Pwy sydd ddim licio panad o de ben bora? Dwi ddim yn gwybod. So dyma fi yn llenwi'r teciall a rhoi'r teciall ymlaen. A wedyn, peth nesaf dwi'n licio wneud ydy mynd tu allan, ista lawr, enjoyo'r haul, enjoyo'r awyr iach efo panad o de, sa'n byd gwell na. A mae gen i ffordd special i yfad a blasu te, sef hyn. A wedyn dwi'n enjoyo tu allan, a wedyn dwi'n mynd mewn i tŷ a ffilmio fwy o fideos, a na fo fy morau. Haia pawb, a chroeso nôl i'r sianel PopT! Na fo ta boys, dyna oedd fideo bach gwirion fi ar PopT heddiw. Cofiwch i Tanysgrifia'r sianel, i adael hoff, a hefyd i adael sylw. Ydych chi eisiau gweld mwy o fideos gwirion fel hyn oddi wrth PopT. A na fo am y tro, na i weld chi tro nesaf. Ta-da!